Hai guys, so jadi kita nggak mau nyaring-nyaring karena kita ini lagi di Pizza Hut dan kita di sini mau buat top 5 squishy favorite for today. Ada sini di sana. Dan ini aku collab bareng Cindy Lohita. Jangan Tapi pada subscribe. bentar lagi dia mau ganti nama jadi apa? Jadi apa ya? Bubblegum Girl gitu ya? Iya. Jadi Bubblegum Girl, tapi itu nggak tahu masih jadi atau enggak. Iya. Oke, so jadi let's get started. So first kamu duluan. Jadi pertama itu ada Cafedian Gelato. Cafedian Gelato. Number 4 is Cafedian Shortcake. Ini punya Cindy dan yang Cafedian ini juga punya aku. Jadi ini packnya. Number 3 itu aku ada Hibiro mini ban. Ini license-nya. So yang kedua itu ini semi the patisserie. Dan ini belum. Ini benar-benar soft and slow. Ini aku nggak tahu semi the patisserie apa, dan ini packnya. Yang kelima, jadi ini terakhir. Yang ke-1 itu Cawa kayak ya. Cawa and only sweet cafe fluffy. Ini soft and slow banget. So guys, jadi itu aja videonya. Maaf banget kalau misalnya kayak dikit banget, tapi memang kayak gitu. So don't forget to give a like, comment, and subscribe. So jangan lupa nge-subscribe video dia. Aku bakalan taruh di deskripsi sini ya. Bye. Bye.